TMTV cenelor torfóttun aijja 17 tarík Julai 2025 bicibbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Amerikaye Raciyar razdani Moskure mariyóre hótom gorí fare dé DASSM buli hoiyóre mizail asé dé, mizail ókkol Yukrenore modot goríbou, en hoiyóre nius ókkolor mazé lekér. Sára duniyar mazé nikúliya etom hátiyar foóila sátor mazé hon decé banaiyé. Ehón sára duniyar mazé nikúliya etom bom ókkol asé dé sóiyi gorí dec hoówan asé. Israile Siriyar razdani Damaskasor mazé pelen loi bumbari gorónor zoriya manúic ókkol becá-becí nuksan óiye. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol onorá añárár hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe ciyar goríbolla aros gorá zar. Amerikaye Raciyar razdani Moskure mariyóre hótom gorí nuksan gorí fare dé DASSM buli hoiyóre mizail asé dé, mizail Yukrenore dibolla buliyóre purugram gorér, en hoiyóre nius ókkolor mazé lekér. Mizail iín larái jet pelen loiyóre durúttu mari fare dé hétolla buliyóre Yukrene faile estemal gorí zanilé Raciyar razdani Moskure hótom gorí nuksan gorí faribóu, en hoiyóre nius ókkolor mazé lekér. Julair macór 14 taríkor mazé Amerikar megazin uggúar mazé leikké dé héçe Amerikar president Donald Trumpe pelen loiyóre mari fare dé DSSM buli hoiyóre mizail asé dé, mizail ókkol Yukrenore dibolla buliyóre báfer, en hoiyóre leikké. Mizail ókkol iín F-16 larái jet pelen loiyóre yó mari fare. Ehón Raciyar president Putine Yukrenore becá-becí bol estemal goríyóre larái salar, ar Yukrenor eleka ókkolore 2 macór bútore héndilla becá-becí larái salaibóu, en hoiyóre Raciyar president Putine elan goríyóre baade ehón Amerikaye héndilla hás átiyar ókkol Yukrenore modot goríbou, en hoiyóre nius ókkolor mazé lekér. Yiánti hoddin age Amerikar president Donald Trumpe Netor zimmadar loiyóre dol óiye dé thaimor mazé biliyon biliyon dam asé dé héndilla ehónor thaimor gom gom hás átiyar ókkol Netore besibóu. Netoye híinore arommotto Yukrenore modot goríbou, en hoiyóre niusor mazé leikké. Amerikaye dairek Yukrenore hás átiyar ókkol híin nodiyóre héndilla Netor matáte hás átiyar ókkol dibolla buliyóre héndilla purugram gorér. Yar age Netoye héndilla laráir babute becá-becí thiañ foicá ókkol hóssa gorédde iínor babute Amerikar president Donald Trumpe narazi zeháiyóre baade ehón arommotto Neto loiyóre bála taallukat óiyore Netor matáte Yukrenore hás átiyar ókkol dibou, en hoiyóre nius ókkolor mazé lekér. Amerikar president Donald Trumpe búthor babute kempein goijjíl dé thaimor mazé híte zodi búthor mazé zitilé Yukrenor laráire 24 góntar mazé hótom goríbou, en hoiyóre híte héndilla elan goijjíl. Amerikar president Donald Trumpe Raciyar president Putin loiyóre taallukat goríyóre ceasefire goríbolla buliyóre becá-becí kucíc goijjíl. Amerikar president Donald Trumpe Raciyar president Putin loiyóre telifón loi zugazug gorí ceasefire goríbolla hotá hoiyóre baade Raciyaye nomaniyóre Yukrenor mazé becá-becí héndilla drone ókkol ar héndilla pelen loiyóre bumbari gorér. Amerikar president Donald Trumpe Putin cántir babute boiçókot boiyóre ceasefire oré razi noóibo dé yiánoré buzíyoré Amerikar torfóttun Yukrenore héndilla hás átiyar ókkol modot goríbolla buliyóre héndilla báfedde, en hoiyóre Raita niusor mazé leikké. 1945 Julair macór 16 taríkor mazé Amerikar saintis ókkole foóila sátor mazé sára duniyai niukuliyar etem ókkol mariyóre tes goijjé. Híyar baade 2-3 háfta foijjonto baade Japanor Hiroshima de Nagasakir mazé Amerikaye etem uggúa maronor zoriya 2 lak foijjonto manúic moijjé. Sára duniyar dui lombor lorai furaiyóre baade sára duniyar cóktiyola dec ókkol asé dé iíne etem bana ókkol cúru goijjé. Ehón sára duniyar mazé beggúlune 12,000 foijjonto etem táit fare en hoiyóre sára duniyar héndilla lorair babote tojrubakar asé dé hásti ókkole héndilla boyan gorér. 1950 dinor mazé Amerikar president Harry Truman hoóde híte UN or mazé uggúa konfarensot híte tokorir goijjé. Tokorir goijjé dé thaimor mazé sára duniyar mazé etem nikuliyas átiyar ókkol bon goríbar babote híte tokoriror mazé héndilla elan goijjíl. Sára duniyar mazé nikuliya hoóde híbare enarjilla, pablikor cántilla, torkilla estemal goríbolla, ar héndilla lorair mazé etem ókkol no maribólla, héndilla banaiyé dé iínoré sóolibolla buliyóre híte tokoriror mazé boyan goijjé. Híyar baade UN or torfóttun sára duniyat nikuliya etem ókkol sóolibar babote International Atom Energy Agency buli hoiyóre tonzim uggúa banaiyé. Kintu héndilla nikuliya hás átiyaroré sóolibolla IAEA buli hoiyóre tonzim banaileyó tui moille tui ká basi, tui basi aññí no moijjúm en hoiyóre ereda goríyoré héndilla cóktiyola dec ókkole nikuliya etem hátiyar ókkol bana dóijje. Thaim híbar mazé UK, Frans, Raciya, Caina iíne etem ókkol banail. Híyar baade 1960or mazé Amerikaye e fañssán dec baade aró héndilla nikuliya hás átiyar ókkol banaibó dé dec ókkol bari aibó dé iínor babote becá-becí sinta goijjíl. Héndilla sinta goríyoré nikuliya etem ókkoloré sóolibar babote NPT buli hoiyóre baindé. Nuclear Non-Proliferation Treaty buli hoiyóre héndilla bañdíyoré baade nikuliya hás átiyar ókkol duniyar mazé bari no zaibólla, hótarar mazé estemal no goríbolla buliyóre kucíc goijjíl. Híyar baade 1967or mazé nikuliya hás átiyar ókkol test no goríbolla, no banaibólla, héndilla habos uggúa goríyoré sáin goijjíl. Habos híbar mazé beci issá sára duniyar dec ókkole sáin goijjé, kintu Pakistan, India, Israel iíne honódin habos híbar mazé sáin no goré. Hás goríyoré ehón sára duniyar mazé Amerika, Raciya, UK, Frans, Caina, Israel, India, Pakistan, Uttor Koriya, Iran, héndilla nouwan foijjonto decor mazé nikuliya etem ókkol asé en hoiyóre sára duniyar lorair babote tojrubakar asé dé hásti ókkole héndilla hoór. Israele 2025 Julair macor 15 tarík, 2025 Julair macor 16 tarík goto hailla Israele Siriyar rajdháni Damaskusor mazé pelein loiyóre becá-becí bumbari goijjé. Siriyar rajdháni Damaskusor mazé presidentor gór asé dé góror atraf óite héndilla oinno zagar mazé bumbari gorónor zoriya manúic tin zon moijjé, 34 zon foijjonto zohóm óiye en hoiyóre Reuters Newsor mazé leikké. Ehón Siriyar mazé hókumotor militari adde Druz buli hoiyóre hátiyar dóijje dé dhái asé dé iínor dormiyanot lorai soledde, lorai ibár mazé hókumotor militari ókkol ficcá háthi zaibolla buliyóre Israele héndilla pressure der. Héndilla ficcá háthi no gile Israele bumbari goríbo en hoiyóre Siriyar rajdháni Damaskusor mazé 2025 Julair macor 16 tarík goto hailla buidbare héndilla becá-becí bumbari goijjé dé yián Reuters Newsor mazé leikké. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.